Siemka, ja jestem Adacho i witam was w kolejnym odcinku komentarzy, od których łysieję za każdym razem jak mówię tę nazwę, to przypomina mi się to przypowieść o wdowim groszu. O kobiecie, która nie miała wiele, ale dała wszystko. Tak samo ja, nie mam wiele na głowie, ale za każdym razem 20 czy 15 czy 20... czy ileś tam włosów poświęcam. Jeśli byście się zastanawiali, dlaczego szafa jest otwarta, mała jest w środku i chcę, żeby tam wyszła, a nie chcę jej wyciągać, bo dobrze jej się śpi na moich spodniach. Jeśli jesteście tutaj tylko dla jednego tematu, być może tego tytułowego, to tradycyjnie przypomnienie, na pasku odtwarzania macie rozdziały, także możecie sobie śmiało przewinąć do rzeczy, która was najbardziej interesuje, ale mówię to też ze względu na to, że chciałbym też odnieść się do jeszcze jednego tematu, który poruszyłem ostatnio i chciałbym go trochę rozwinąć. Maxplier, zresztą tak samo jak duża część z was w komentarzach odniosła się do moich Bionicli i muszę wam powiedzieć coś jeszcze. Są jeszcze inne zabawki, które być może kojarzycie. Pokażę wam to. Udało się odnaleźć w czeluściach piwnicy, mojej mamy oczywiście, coś takiego. Czy ktoś z was jeszcze kojarzył serię? Teraz czytam to Knight's Kingdom, wtedy to czytałem Knight's Kingdom. Mam tutaj takiego czerwonego Santisa i mam tutaj króla Matiasa. Jestem ciekaw, podobają mi się w ogóle te pudełka, wyglądają jak takie wieże. Jestem ciekaw, czy ktoś z was też to miał. Jak ostatnio rozmawialiśmy o Bioniklach, pokazałem wam mojego Rakshi Turaka, to teraz wam pokazuję... jak on się nazywał? Gachloka. Ostatnio sobie go złożyłem na nowo. Gachlok jest, z tego co kojarzę, jakimś wileinem. To uniwersum Bionicli jest bardzo rozbudowane. I jak tak grzebałem w ogóle w starych rzeczach, wiecie co się jeszcze znalazło? Jeden z pierwszych fanartów, rysunek od mojego widza, który dostałem... Z tego co pamiętam, ale nie pamiętam tego właśnie dobrze, przepraszam, nawet nie pamiętam kto mi to wysłał, bo nie ma tutaj żadnego podpisu, ale jest to rysunek, który musiałem dostać zanim jeszcze zacząłem nagrywać o Dragon Ballu. To jest rysunek, który dostałem przynajmniej z 9 lat temu, 8 to najpóźniej, ze względu na to, że no tutaj nie ma w ogóle nawiązań żadnych do Dragon Balla. A propos nawiązań, swoją drogą zobaczcie, Adacho, the best channel on YouTube. Ile tutaj nawiązań kojarzycie? Jest 6 nawiązań do moich serii albo do czegoś, co jest związane z moim kanałem, tutaj w tej części, więc jeśli będziecie w stanie znaleźć wszystkie i wymienić je w komentarzu, to macie ode mnie zniżkę weterana. Szczerze mówiąc, odnośnie jednego nawet ja nie jestem pewny, odnośnie tych koralików czy czegokolwiek, które są na ziemi, ale powiedzmy, że jak znajdziecie 5, to też będzie ok. No ale mniej tego wstępu. Przejdziemy do pytań. Komentarzy. Wikstral, odnośnie motywu z mrówkami. Myślisz, że Bulma i Chichi mogłyby osiągnąć SSJ? W naszym świecie komórki płodu osadzają się w ciele matki, więc gdyby tak to działało w świecie Dragon Balla, miałyby komórki Saiyan. Ciężki temat na sam początek. Z biologii nie byłem jakimś najlepszym uczniem. Nie powiedziałbym nawet, że byłbym w topce. Szczerze mówiąc, biologia i chemia to były moje najbardziej dwa znienawidzone przedmioty. W sensie... nie, że ich nienawidziłem, ale byłem z nich najsłabszy, w ogóle mi to nie wchodziło do głowy. Potem jak już biologia i chemia się skończyły w liceum i poszedłem na studia na wychowanie fizyczne i się okazało, że jest przedmiot biochemia, w tle zaczęła lecieć muzyka z Seinfeld. To był egzamin, na który bardzo mocno się uczyłem. Ale wracając do pytania. Nie wiem jak to wygląda w świecie Dragon Balla. Wydaje mi się, że jeśli mielibyśmy taką sytuację, że komórki Saiyan osadziłyby się w ciele Chichi i w ciele Bulmy, pytanie brzmi, czy to byłyby komórki S? Bo jeśli dalej się trzymamy tego trochę pokracznego wytłumaczenia odnośnie tego, że komórki S są tak naprawdę, a w zasadzie ich ilość są odpowiedzialne za transformację w Super Saiyanina, czy to byłyby te komórki, które by się osadziły? Może wystarczyłaby jakakolwiek część saijańskiego DNA, która by się pomieszała z ludzkim, prawda? O hybrydowych Saiyaninach tutaj nie musimy mówić, bo Gohan, Goten, Trunks są idealnymi przykładami na to, że połączenie ludzkiego i saijańskiego DNA daje olbrzymie rezultaty, jeśli chodzi o moc, ale czy można byłoby taką hybrydę, w sensie, że komórki płodu osadziłyby się w matce, też nazwać hybrydą? Nie sądzę. Moim zdaniem Chichi i Bulma nie będą w stanie się transformować. Staram się traktować to pytanie poważnie, mimo tego, że jest ono dość abstrakcyjne, chociaż jest tam jakieś podłoże, powiedzmy, naukowe, ale nie wchodźmy w to aż tak bardzo, dobra? Fuzję Bulmy i Chichi to zostawmy fanowskim animatorom, bo widziałem, że są już tacy, którzy swoje fantazje przelewają na papier. ZZ, question for comments that make me go bold. Wiemy, że w Dragon Ball Super doświadczenie i kontrola ki ma duże znaczenie. Swoją drogą fajna nazwa Koku, prawda? Comments that make me go bold. Jaki jest to skrót? CTMMGB.
CTMMGB, no dobra, niech będzie. Pytanie do CTMMGB. Wiemy, że w Dragon Ball Super doświadczenie i kontrola ki ma duże znaczenie. Jiren nie był wiele silniejszy niż poziom Blue, a nawet Blue Evolution Vegeta nie mógł mu nic zrobić. Roshi był w stanie chwilę zawalczyć z samym Jirenem w mandze. Goku był w stanie przetrwać walkę z Gasem, mimo że nie miał nawet odpalonej formy z białymi włosami, które były niczym dla granoli. Moje pytanie jest, czy pod względem czystej siły Broly był silniejszy niż Gogeta Blue? Czy gdyby Broly miał taką samą kontrolę ki i doświadczenie jak Jiren, albo chociaż Goku i Vegeta, to dałby radę Gogecie? Wiem, że jest przykład z rozdziałem 103, ale uważam, że on tam opanował tylko część swojej mocy, a nie całą. Tak, myślę, że odnośnie tego, w sensie tak mówię odnośnie 103 rozdziału, to myślę, że pośrednio potwierdził Beerus, który powiedział w stosunku do Gohana, że Gohan ma lepszą kontrolę nad mocą niż Broly, który przetransformował się w Super Saiyanina. A i tak wcześniej Gohan sam powiedział, że używa bestii, że jakby maksymalna moc, jakiej może użyć, będąc przetransformowanym w bestię, to jest taka moc, która nie przekracza jeszcze tego progu, po którym już by, powiedzmy, stracił kontrolę, by dostał małpiego rozumu. Więc Gohan i tak musi wstrzymywać się, ponieważ nie jest w stanie w pełni, nie byłby w zasadzie w stanie kontrolować mocy bestii, a i tak ma lepszą kontrolę niż Broly, więc Broly ma, w skrócie mówiąc, bardzo słabą kontrolę nad ki. Zostając jeszcze w tym temacie 103 rozdziału, bo tam możemy wyciągnąć też ciekawą informację, która raczej jest oczywista, ale jak już się podpieramy tym rozdziałem, no to mówię, możemy tam znaleźć argument za tym, że surowe doświadczenie w walce jest w stanie przechylić szale zwycięstwa na stronę jednej osoby. W sadze Granoli doskonale widzieliśmy Vegetę, który był w stanie radzić sobie z Granolą, bo ten niedoświadczony był jeszcze, jeśli chodzi o korzystanie z tych mocy, które niedawno nabył. Ale Vegeta, widząc walkę Goku w Ultra Instynkcie i Gohana Bestii, zwrócił uwagę na to, że różnica, która wynika wtedy, oczywiście ta walka potem troszeczkę zmieniła tor, ale w tamtym momencie różnica na korzyść Goku wynikała z surowego doświadczenia. I wracając do twojego pytania, gdyby Broly miał kontrolę taką jak Jiren, który było powiedziane w filmie Super Hero, że tak naprawdę, i zresztą tam sam wspomniałeś, nie był znacznie silniejszy od Goku i Vegety, ale korzystał ze swojej ki w tak ekonomiczny sposób, że ten wyciek ki praktycznie, że to użycie ki było tylko w momencie wyprowadzania uderzeń. Więc gdyby Broly miał taką samą kontrolę ki jak Jiren, który moim zdaniem postaci, które znamy nieboskich, miał prawdopodobnie największą, najlepszą kontrolę nad ki. Może to jest jakby niczym nie podparte, ale tak sobie teraz myślę, że biorąc pod uwagę, jak dobrze sobie radził przez cały turniej mocy i że nie był znacznie silniejszy od naszych bohaterów, no to ja bym zaryzykował stwierdzenie, że Jiren miał najlepszą kontrolę ki. Nie mam na to żadnych dowodów, ale wydaje mi się, że w sensie czuję gdzieś tam w sercu, że fuzja, że Gogeta i tak był silniejszy niż Broly. Może to podświadomie ze względu na to, że w tym wspomnianym 103 rozdziale mangi widzieliśmy Super Saiyanina Broly'ego, który przez ułamek sekundy na jednym dosłownie panelu walczył z Gotenem i Trunksem, którzy umówmy się, że nie są jakoś wysoko w tym rankingu mocy, więc nawet gdyby Broly był w tej swojej pełnej sile, czy on byłby silniejszy niż wynik fuzji? Nie wiem. Tak czy siak, biorąc pod uwagę to, co było pokazane w nowelce, teraz mogę wam to pokazać, jest to, proszę państwa, tłumaczenie, w którym mamy tekst i on padł też w filmie. Goku powiedział, że Broly prawdopodobnie jest nawet silniejszy niż Beerus. W polskich napisach było tam słowo jeszcze może. Trudno stwierdzić, czy to prawda. Jeśli chodzi o oficjalne słowa Akiry Toriyamy tyczące się Broly'ego, to on tam nie użył żadnego słowa najsilniejszy, ani że najpotężniejszy wojownik. Pamiętam, że jeszcze była gazetka, bo to, co wam teraz pokazałem, tę wiadomość Toriyamy, to było Psycho Jump i była jeszcze jakaś gazetka, jakiś wycinek, w którym było wspomniane, że Broly jest najpotężniejszym przeciwnikiem do tej pory. No, to, że jest silniejszy od Jirena, zwłaszcza, że moc Jirena została trochę zmniejszona przez to, co Vegeta powiedział w Super Hero, że Jiren był taki silny tylko dlatego, że w sensie tak dobrze sobie radził, bo dobrze kontrolował ki, więc Broly siłą rzeczy pewnie był od niego tym bardziej silniejszy. Shin, siemka Adacho, mam pytanie do Koku. Czy planujesz w niedalekiej przyszłości wrzucać jakieś inne filmy dotyczące One Piece, inne niż Przemyślenia? Wiem, że pytania o anime ciebie męczą, dlatego nigdy nie pytam, tylko czekam jak ten wierny pies. Doceniam. Ale jest to moja ulubiona seria i jednak ciekawość bierze górę. PS, lubię wszystko, co wrzucasz, bo słucham ciebie w formie podcastu, jestem kierowcą ciężarówki, ale One Piece ma szczególne miejsce w moim sercu jak Hunter u ciebie. Pozdrawiam. Shin, bardzo ci dziękuję za miły komentarz, szerokości ci życzę i zawsze bezpiecznej drogi, pewnej ręki. A jeśli chodzi o One Piece, myślę, że ranking może postaci z ostatniej sagi, którą skończyłem, czyli Whole Cake Island, bo jest dość świeża jeszcze. Myślę, że jak nadrobię anime One Piece, to przeczytam mangę, ale czy będę nagrywał na temat mangi filmy, jeszcze nie wiem. Postaram się coś dla ciebie ugotować.
Naprawdę. Następny film o One Piece, który nie będzie przemyśleniami, nagrywam ze względu na ciebie, Shina. Też dla innych ludzi, ale głównie dla ciebie. Yamino Kuma, cześć! Znasz może grę Dragon Quest? Dowiedziałem się ostatnio, że nad wyglądem niektórych postaci pracował sam Akira Toriyama i tak sobie pomyślałem, że może byłbyś zainteresowany tym tematem. Jak tak patrzyłem, to powstały również 2 adaptacje anime tej gry. Zamierzasz może ją obejrzeć, a może weźmiesz się za grę. Znam oczywiście serię, w sensie wiem, że taka istnieje. Myślałem jakiś czas temu, żeby może obejrzeć Dragon Questa. Chodzi o te właśnie serię anime, bo podobała mi się kreska. Ale jeśli chodzi o gry, tak, wiem, że istnieją, wiem, że istnieje dużo części tej gry, ale myślę, że to jest po pierwsze nie mój klimat za bardzo, po drugie ja w ogóle nie jestem gamerem, w sensie jak wciągnę się w jakąś grę, to potrafię w nią grać każdego dnia długimi godzinami. Tak było z Wiedźminem, tak czasami jest z Minecraftem raz do roku, ostatnio tak było. Bywało tak na przykład chociażby z Terrarią. Jeśli chodzi o tę grę, może bym się wciągnął, może nie, ale nie planuję nic w tym kierunku zrobić, więc absolutnie nic nie będę obiecywał. Poseidon 11. Siemka, pytanie do Goku. Cześć. Naszła mnie rozkmina na temat fuzji w Dragon Ballu GT. Wiemy, że Goku i Vegeta zrobili tam taniec Metamorian. Pytanie brzmi, skąd oni to umieli? Że wyszło im to za pierwszym razem. Goku znał tę metodę, ale Vegeta już nie. Po drugie, Goten i Trunks przed wyjściem kinówki z Brolim w Dragon Ballu Super kanonicznie umieli scalać się za pomocą tego tańca. Gogeta z kinówki z Janembo jest niekanoniczny. Co o tym sądzisz? Pozdrawiam. Odniosę się do środka tego komentarza, że Goku znał tę metodę, Vegeta już nie. Błąd w założeniu. Jeśli Dragon Ball GT bazuje na tym, co było w Dragon Ballu Z, to w Dragon Ballu Z była scena, w której Goku i Vegeta rozmawiali na temat fuzji za pomocą tańca, kiedy byli w ciele Buu. Vegeta zniszczył Potary, potem Goku zrobił to samo, więc została im tylko fuzja za pomocą tańca. No i Vegeta powiedział, że obserwował to, będąc w zaświatach, widział jak dzieciaki zrobili fuzję, więc znał tę technikę, więc siłą rzeczy też znał ją w Dragon Ballu GT. Mimo wszystko można dalej postawić pytanie, dlaczego taniec udał im się za pierwszym razem? To już było trochę naciągane? Może fart? Może przypadek? Może fabuła tego wymagała? Pewnie wszystko po trochu. Biorąc pod uwagę, jak to wyglądało w kinówce z Janembo, swoją drogą i Dragon Ball GT, i kinówka z Janembo, jeśli mogę użyć tego słowa, są niekanoniczne. Kinówka z Janembo lepiej trochę podeszła do tematu, bo tam na początku fuzja się nie udała, więc pod tym kątem było to trochę bardziej realistyczne, aczkolwiek umówmy się, że taniec fuzji, mam wytłumaczenie, wpadło mi teraz do głowy. Taniec fuzji, jak my na niego patrzymy, jest wykonywany w normalnym tempie. My, ludzie, normalni z prawdziwego świata, moglibyśmy ten taniec wykonać 1 do 1 pod kątem ułożeń ciała i pod kątem tempa, pod kątem wszystkiego, co tam się pojawia w tym Dragon Ballu. Ale postacie z Dragon Balla przecież walczą w prędkości naddźwiękowej, więc czasami są sytuacje, że my widzimy ich walkę, ale w gruncie rzeczy to jest walka, która dzieje się w ułamkach sekundy. I wiecie, dlaczego ten taniec mógł się udać? Goku i Vegeta w tamtej sytuacji byli w Super Saiyanach 4, więc oprócz tego, że w ogóle w bazowych formach byli absurdalnie silni, absurdalnie szybcy, to w Super Saiyanach 4 to było jeszcze bardziej pomnożone. Goku i Vegeta wykonali to wszystko perfekcyjnie, bo dla nich to mogło być w spowolnionym tempie. Dla nas to wyglądało w normalnym tempie, prawda? Bo oni sobie idą, fusion i tak dalej, ale dla nich, biorąc pod uwagę, że oni na co dzień walczą w ultra szybkiej prędkości, to ich percepcja wykonywania tego tańca mogła być taka, że robili to w spowolnionym tempie, więc mogli z większą precyzją połączyć na przykład palce, dostosować kąt i tak dalej. To wytłumaczenie trochę uderza w Dragon Ball Super Broly, bo tam Goku i Vegeta też byli silni, a 2 razy nie scalili się dobrze. I tak jak kąty jeszcze byłyby jakimś wytłumaczeniem, bo Vegeta mógł nie do końca zwrócić uwagę na kąt, tak samo to, że palce się omsknęły, już nie pasowałoby do mojej teorii. Uznajmy, że byli zmęczeni. Bo byli. Draxen, pytanie do Goku, jak to jest? Ski. Chodzi mi o to, że jest jakaś kategoryzacja na przykład na dobrą, złą czy neutralną, czy jest to po prostu zwykła energia posiadana przez istoty. Zainteresowało mnie to, ponieważ wróciłem do odcinków Dragon Balla GT ze złymi smokami. Wiem, że jest tam jakaś mowa o dodatniej i ujemnej energii, ale czy to też tyczy się Ki? Jeżeli Cię to zaciekawi, dzięki za odpowiedź. Pozdrawiam. Pozdrawiam. Zacznę może od tej minusowej energii. Wydaje mi się, że to jest zupełnie inna sprawa, ponieważ to była energia, która kumulowała się w smoczych kulach poprzez wypowiadanie życzeń. W skrócie mówiąc, z każdą dodatnią energią, która była używana do spełnienia życzenia, powstawała równowartość złej energii. No i normalnie to wyglądało tak, że ona z czasem zanikała, więc smocze kule sobie tam to po prostu absorbowały. Można powiedzieć, że ta energia się rozkładała, jak na przykład rzucicie skórkę banana na ziemię, to ona po jakimś czasie się rozłoży, ale potrzebuje do tego czasu. A radary, znajdywanie smoczych kul i kolejne wypowiadania życzeń po prostu rzucały banana,
na banana i te banany, czyli ta zła energia, nie miały czasu, żeby się rozłożyć. Wracając do ki. Moim zdaniem z ki jest trochę jak z głosem ludzkim. Każdy głos może mieć tonację, czyli mogę powiedzieć coś tak, mogę powiedzieć coś tak, mogę powiedzieć coś tak, mogę powiedzieć coś tak. Ale nie będę już tak mówił, spokojnie. I każdy głos ma swoją barwę, więc wydaje mi się, że tak samo jest z ilością ki i z charakterem ki. Siłę ki można porównać na przykład albo do głośności danego głosu, prawda? To byłoby chyba lepsze, gdybym powiedział, że mówię coś cicho, mówię coś głośniej, mówię coś jeszcze głośniej i w ten sposób mierzymy, czy ki jest silna, czy jest słaba i tak dalej. Ale każdy z nas ma jakąś barwę głosu i może zła ki to jest na przykład ki kogoś, kto mówi: jestem silny i nie spuściłem dzisiaj wody po kupie! Taki nie jest silny, ale mamy tutaj do czynienia ze zwyrolem. Stawiam, że tylko połowa z was kupi to wytłumaczenie, ale jakieś to wytłumaczenie jest. Sojuchiro, pytanie do Koku. Witaj Adamie. Ostatnio przeglądałem sobie odcinki Dragon Ball Z po japońsku z napisami z Cell Sagi. Cell chodził i wysysał ze wszystkich ludzi krew w mieście. Pytanie, jak on to robi w tak krótkim czasie? Przecież wyssanie osocza z jednego człowieka zajmuje mu sporo czasu, gdy widzimy go, jak po raz pierwszy to demonstruje na oczach Piccolo i wysysa krew z multimilionera. Jak on zdołał wyssać całe miasto? Pozostali powinni już dawno gdzieś uciec, kiedy on był zajęty wysysaniem jednego człowieka. To wygląda, jakby choćby poustawiali się do niego w kolejce i czekali, aż Cell ich wyssie. Zawsze gdy pokazywali miasto po ataku Cella, to wszystkie ubrania leżały obok siebie. Wytłumaczenia mam 3. Pierwsze jest takie, że kiedy Cell wysysał tego multimilionera, kiedy my to widzieliśmy naprzeciwko Piccolo, specjalnie robił to wolniej, chociaż nie podoba mi się to wytłumaczenie, bo ten proces wydawał się być bardzo naturalny. W sensie, że wydawało mi się, że tak to powinno wyglądać za każdym razem, że Cell nie może tego robić szybciej. Drugie wytłumaczenie, które też mi się nie podoba, dlatego to najlepsze zostawiam na koniec, jest takie, że Cell ganiał się za tymi ludźmi, a że wieje wiatr, a że na przykład ubrania są już lekkie, no to wiatr po prostu zwiał te ubrania i tak to wyglądało, że one leżą obok siebie. Nie podoba mi się to wytłumaczenie, ale może też tak było. Trzecia opcja, według mnie najlepsza, jest taka, że Cell, wisząc w powietrzu nad miastem, wypełnionym nieświadomymi niczego mieszkańcami, użył jakiegoś ataku obszarowego. Fani One Piece na przykład będą wiedzieli, o co chodzi, jak powiem, że królewskiego haki, albo jakiejś fali uderzeniowej, która nie zniszczyła tych ludzi, nie zabiła tych ludzi, ale oni stracili przytomność, prawda? No i Cell tylko podchodzi do jednego, kolejnego, wysysa i tyle. Chociaż tam były też chyba ubrania na ulicy. To może wiatr też zrobił swoje. Chyba że tam chodzili po ulicy. Może to był deptak. Gruby Al, pytanie do Koku. Od 2 dni nie daje mi to spokoju, a internet nie daje mi odpowiedzi. Przynajmniej ten na moim komputerze. Może ty masz inny. Nie jestem w Korei Północnej, żeby mieć inny internet. Czym jest ta żółta linia na obrazku z grzbietów mangi DBS? Przy okazji pozdrawiam, twoje filmy ogląda się z wielką przyjemnością. Wielkie dzięki. Wielkie dzięki, gruby Al. Tak się składa, że sam byłem ciekaw, o co chodzi, bo wiem, że tam jest ta żółta kreska i do tej pory byłem przekonany, że to jest po prostu Kinto. Tak jak mamy to w przypadku klasycznego Dragon Balla, w ogóle mangi Dragon Ball. Tam mamy na początku Kinto. Co prawda kolor tego Kinto jest nietypowy, bo jest taki różowiutki, więc Goku na początku mangi leci na Kinto i ten strumień, ten pasek Kinto ciągnie się, aż chyba kończy się przed królem Kaio. Potem już to Kinto nie ciągnie się dalej. Ale jeśli weźmiecie pod uwagę, jak to wygląda w przypadku mangi Dragon Ball Super, jest to dość dziwne, bo na początku mamy w tle super smocze kule i tam nie ma Kinto, które miałoby zacząć ten pasek. Tak naprawdę ten pasek wygląda, jakby w ogóle leciał w drugą stronę, bo z ciemności on się nagle wyłania i mamy żółty pasek i on się tak ciągnie praktycznie do dzisiaj. Można byłoby na chłopski rozum pomyśleć, że może na końcu tego paska będzie Kinto, ale to by oznaczało, że Kinto musi lecieć w drugą stronę. A w sumie nie było chyba takiej sytuacji, żeby postać na grzbiecie biegła w drugą stronę. Wszyscy biegną w jedną albo lecą w jedną stronę, prawda? Więc może to jest pasek, który nic nie oznacza, może to jest pasek, który jest tylko nawiązaniem do tego paska, który był w sumie przy mandze Dragon Ball, ale tam to miało sens, bo to było po prostu przedłużenie Kinto. A może będzie tak, że to na przykład miecz Vegito. On tak nie wygląda. To jest teoria, w którą nie wierzę. Arcos21. Adacho, słyszałeś, że na kanał Game Toon wraca pierwszy sezon Dragon Balla od 2 września? Słyszałem i cieszę się, że Dragon Ball będzie w polskiej telewizji, ale będę z wami szczery, nie wiem, co to jest za stacja. Ja i tak w ogóle nie mam telewizji, nie oglądam telewizji, ale są kanały, które kojarzę, o których słyszałem. Z całym szacunkiem i z całą sympatią, na pewno Game Toon to świetny kanał, ale nie słyszałem o nim.
i myślę, że pewnie nie jestem jedyny. Jeśli ktoś z was ma ten kanał, to cieszę się, bo z tego co kojarzę, z tego co tam przeczytałem, to będą to japońskie, w sensie japońskie głosy chyba z polskimi napisami? Nie no, dubbingu polskiego nie ma do klasycznego Dragon Balla, więc to muszą być oryginalne głosy z napisami. Chyba że z lektorem? Nie mam pojęcia, w sumie teraz mi wypadło z głowy. Ale jeśli ktoś z was ma ten kanał i w sumie już 2 września minął i oglądał jakiś odcinek i jest w stanie to potwierdzić, dajcie znać w komentarzu, czy to prawda, czy oglądaliście, czy to prawda. Kupson, hej! Pytanie do Koku, jak myślisz o Dachu? Czy Dragon Ball Daima nie byłoby świetną okazją do akcji Uba? W końcu Ub to dziecko i Daima ogólnie będzie się opierać na Królestwie Demonów, a wiadomo, że Buu jest demonem, więc byłaby to dobra okazja, bo nacieszenie się Ubem z GT już minęło i to dawno. Pozdro. 2 rzeczy, Kupson. Pierwsza rzecz jest taka, że nieoficjalnie wiadomo, że Uba w Daima prawdopodobnie nie będzie, moim zdaniem w ogóle go nie będzie, ponieważ druga rzecz, która jest też nieoficjalna, ale ma dużo sensu i myślę, że możemy w nią wierzyć. Dragon Ball Daima, i o tym mówiłem w poprzednich filmach, zapraszam was do nich, o Dragon Ball Daima. Analiza ostatniej zapowiedzi, którą oficjalnie wrzucono w internet i widzieliśmy Goku w Super Saiyanie i w Super Saiyanie 2, więc jest na co patrzeć. I w poprzednich filmach, w których omawiałem newsy, nie tylko tyczące się Dragon Ball Daima, tam padła informacja, że Dragon Ball Daima dzieje się po Majin Buu Sadze, przed nawet specjalem Starblem, więc też przed Battle of Gods. Można powiedzieć, że po Majin Buu Sadze, przed Dragon Ballem Super jest ten okres, w którym ta historia będzie miała miejsce, więc Uba tak naprawdę, no w sensie on tam mógł się dopiero narodzić. Może jak Król Yemma po walce z Kid Buu od razu zreinkarnował go i tam się urodził w tej wiosce, to Ub mógł mieć dosłownie, nie wiem, kilka miesięcy albo nawet kilka tygodni, więc nie sądzę, żeby Uba w jakikolwiek sposób pokazali. Ale jest jeszcze jedna informacja, którą chcę wam przekazać, tak przy okazji, jak już jesteśmy w temacie Dragon Ball Daima. Ostatnio wam mówiłem, że Geekdom będzie robił streama, w którym będzie mówił o kolejnych przeciekach tyczących się Dragon Ball Daima. Zrobił tego streama i ja go sobie obejrzałem, sprawdziłem, czy powiedział tam coś jeszcze nowego. Nieoficjalna informacja tycząca się tego Nameczanina, którego widzieliśmy w pierwszym trailerze i widzieliśmy go też, jak się okazuje, w ostatnim trailerze. Dandy i Popo zostaną porwani przez Gomaha, czyli tego małego knypka z Królestwa Demonów, przez Maka Yoshina, którzy współpracują z Nameczaninem o imieniu Neba. Neba to jest Nameczanin, którego widzieliśmy, to nie będzie Zalama. Moja teoria spaliła na panewce, a szkoda. I oni prawdopodobnie tutaj też w tej scenie wszyscy byli obecni. Być może zmusili Dandiego i Popo w pomoc przy stworzeniu nowych smoczych kul. Tak czy siak, Neba, stary Nameczanin, współpracuje z demonami, jest z nimi sprzymierzony, tylko jeszcze nie wiadomo, czy zrobiono z niego zakładnika i każą mu współpracować z demonami, czy może on po prostu jest zły i tyle. Oskar L. Pytanie do Koku. W sumie to powiedz, Adaś, czy ty kogoś wspierasz? Cieszysz się ze swoich wspierających, którzy potrafią dać zawrotną cenę 5 zeta na miesiąc lub więcej, jak chcą szpanować, a czy ty jesteś w stanie zaryzykować wydanie środków życiowych dla jakiegoś youtubera? Tak, wspierałem kiedyś kanały, obecnie nie wspieram żadnego, ale chcę tylko powiedzieć, że jeśli chłopaki z Frontu Wyzwolenia Dragon Balla dodadzą na swój kanał funkcję wspierania, będę pierwszym, który wykupi wspieranie. Ostatnio tam 2 albo 3 odcinki Koku temu wspominałem wam o nich, polecałem wam ich kanał, więc jeśli jeszcze tam nie zajrzeliście, to jak nie zapomnę, to postaram się wrzucić do chłopaków link w opisie tego filmu. Robią świetne materiały o Dragon Ballu. Ostatnio, fani One Piece też mają gratkę u nich na kanale, bo Bananowy Doktor i Erazy robią podcast o One Piece i ostatnio drugi raz wystąpiłem tam gościnnie. Rozmawialiśmy o sadze Enies Lobby, w zasadzie o arku Enies Lobby. Pisałem o tym też na karcie społeczność, więc możecie wskoczyć do nich na kanał, jeśli macie niedobór związany z One Piece w moim wykonaniu. To też w towarzystwie znacznie bardziej rozeznanych w temacie chłopaków możecie obejrzeć prawie 3-godzinny podcast na temat arku Enies Lobby. Melkor90, pytanie do Kokoła. Jak się masz, Adasiu? Jak się mieszka w nowym mieszkaniu? Okolica spokojna? Tak każdy cię pyta o Dragon Ball i inne, a nikt nie interesuje się, jak naszemu Adasiowi się żyje po przeprowadzce. Nie, no że nie nikt. Ja akurat nie uważam, żeby to był jakiś bardzo ciekawy temat. Dziękuję ci, Melkor. Dziękuję ci za pytanie, za troskę. Zdarzają się, na początku się zdarzało więcej komentarzy właśnie tyczących się tego, jak się mieszka. Bardzo dobrze się mieszka. Jesteśmy już przyzwyczajeni. Nie jest wszystko jeszcze zrobione w mieszkaniu, więc nie chcę wam go pokazywać. Ogólnie zastanawiam się, czy to w ogóle by was interesowało, ale
jakimś kątem oka widziałem komentarze, że może bym zrobił house tour, albo żebym wam pokazał swój pokój. House touru wam obecnie nie zrobię, bo jeszcze jest kilka rzeczy do zrobienia, żyjemy sobie normalnie i tak dalej, ale nie chcę wam pokazywać niedokończonego domu. Okolica jest spokojna, uważam, że Polska póki co na szczęście jest jeszcze spokojna, więc u nas jest tak samo. W zasadzie tyle z ciekawych rzeczy. Nie będę się teraz na ten temat jakoś szczególnie rozpowiadał, ale chcę wam tylko wszystkim powiedzieć, że dziękuję za waszą troskę, dziękuję też za wszystkie komentarze. Tak się składa, że to ostatni. Jeśli wam się podobało, to zostawcie lajka. Wspominałem wcześniej o biologii i chciałem wam zaproponować, że może pokażę wam moje świadectwo, żeby udowodnić... A może nie będę wam pokazywał mojego świadectwa z liceum. Z podstawówki i gimnazjum mógłbym wam pokazać, ale nie z liceum. Tam przechodziłem okres buntowniczy i zbierałem dużo jedynek za brak prac domowych. Dlatego teraz staram się uświadamiać, żebyście robili prace domowe, bo to... Jak nie odrabiacie prac domowych, to nie ranicie nikogo, nie robicie nikomu na złość, tylko samemu sobie. Tak a propos też rozpoczynającego się, a w zasadzie już rozpoczętego nowego roku szkolnego. Tyle ode mnie, nie przedłużam, życzę wam spokojnego, miłego, radosnego i nie za bardzo słonecznego dnia, albo inaczej, słonecznego, ale nie za bardzo upalnego. Trzymajcie się, na razie, cześć, Dziana.